On jah? Ja. Väga hea. Kert, nüüd on niimoodi, et võtad suuna sadama poole, viskame ta sinna muuli peale ära ja tuun tagasi. Ma kerin endal ka välja, muutan kohe kahva ka. Ta on seal päris kaugel. Näed. Saan ka sinna taga. Üle see hakkab ju jälle. Ta on üle ääre tulla siit tagant. Päris raskel tuleb, jah. See ei ole, väike kala ei ole. Et... Ära seda esimest liiga palju välja tõmba. Aa, ei tõmba, jah? Jaa, niimoodi. Pigem kinni tõmba, pigem seda tagumist. Niimoodi. Sobib. Aga jah. Võin öelda, et ta on ole hea päev teile. Meil! Kui ma käe valgeks, siis te saate kõimiselt. Sina hakkad kohe ujuma! Ossas, kurad, see on ikka suur kalat. Kui just koha ei ole hästi tugev. Et nüüd hauk tuleb, see hauk tuleb väga lihtsasti. See ikka võitab siin praegu. Mingi kala on, jah? Jah, ta tuleb väga raske. Käis pinnas igastas, kala käis pinnas. Kala on, jah. Jah, jah. Koha. See ei ole väike kala. Oi, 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 oi. See on elukas. Ei näe, peelis. Ta on otse võrku, jah? Jah, aga ma ei näe, praegu selle kala. Vahe tuleb, tuleb. Olemas. Ei ole, ei ole. Kus ta läks? Vaat. On ilus, ei näe. Jah. See läheb tagasi, see on väike. Jee. Mis väike? Näpitsed on? Ma ei tea, kus sul on näpitsed? No seal kuskil peavad need vahelised olema. Ma saaksin ta siit lahti, praegu tagadan ühe kontuga kinni uule otsasel. Nii. Mis me tõmmad? Jõh? Mõõdame ära ka. Ah, see ei ole... Oota, mõõdame. Võite vahti nüüd hästi. Võite enda juurde sinna. Mõõda enne ära. No, ma arvan, et see on kindlasti. Aga siin ongi hele ja sinine, nii nagu tüüp ütles. Kõga ma pean sinna lakka. Jaa, see on 49. No näed, see olema. Vaata, ma panen siia vett. Asin selles, et kui me siia vetti paned, siis... Kuivab ära, jah? Jaa, kuivab ära, jah. See läks jah mõõda reis kahvas või? Kahv oli see julgestus. See lant töötab. Sinine. Kert, siis sinine. Mul on sinine. Pane veel sinise. On sul midagi, mis on sinise ja hõbedaga? On sul kahva vaja või on? Jah. Samamoodi paluks nagu ma tegin sulle. Oota, aga kas sul on lähedal? Oota, ma tegelen. Saad ise? Okei, mul on päris koha, koha on koha siin. Ta on suht lähedalt lasi vette ja tõmb võttis. Ja siis hoiad natuke aega vee aldada. See on mis väike? Väike, jah. Läks paadi alla ka, jah. See on alamaduline, jah. Ma teeme pildi ikka ära, või? Jah. Aga noh, mõõdame ära selle. Nii pikalt sa teed ta lühemaks ära. Tavai. See on liiga pikk. Jah, aga ma silma järgi võiks öelda, et see on... Et see ei ole nagu... Näe, mul oligi mõttes jamas läbi tulla. Kõik on kaad, millest? Jah, 44 on see. Võtta. Üks senti ja puudu, jah? Kaks. 46 peab olema. Kertid pildi või? Ma, siin on mul see kinni siin korralikult. Piisab pildi või? Tai. Läheb tagasi, mine! Head teed. Ja kutsu siis oma neid, on jah.
Muidu ei lase. Kõik oma vanaisad, vanaemad. Tähendab, ma ütlen, et sinine toimib nagu. Sinine toimib, jah. Arvad, jah. Jah. Kordi katsas. Jube raske. Oss on vanad. Kuule, mulle ka jube raskeks. Päriselt, jah? Jah. Nagu tärise, vaata seda otsa. Jah. Ta ei tule vaikselt. Tule, mis sidur teeb. Jah. Minu kala... Ma ei tea, mis pull see on, aga algus nagu täristas, aga nüüd tuleb lihtsalt kaasena. Äkki seal oli parveke? Ma ei tea. Kus see parv on siis? See ei põhja kinni lihtsalt. Ma ei tea, jah. Mõlemal korraga põhja kinni. Sest mul ei olnud, et siis kui ma haksin kerima, siis järsult põmaki käis. Okei. Okay. Praegu ta on ikka väga raske, nagu ennem. Võta kaffutagi, kui saad. Praegu ei mängi, aga ta tuleb ikka sama raskete kui ennem. Ja nüüd mingi tõks oli. Oli, jah? Jah, kasakule paremale korraks käis. Tule äkki nüks oma kala. Ei ole üks oma kala. Ei ole, või ühesaga. Mul tuleb teises puhas teisse. Tuleb, jah? Aha, mul on juba siin vist lähedal. Mingi tõks jälle käis, aga ma ei ole kindelne. No, mul on igas mingi asi otsas raske. Kui see ei ole kala, siis on, ma ei tea, mingi kivi. Jah, mul on kala, mul jälle tõksutus. Näevad. Aga vaata, seal on see väike laik, äkki nad istuvad seal. Aga see on jälle pisike, jah? Ja, mul tuleb ka kala. Võta välja. Mul on kala otsab, jah? Lähme siin sammast. Oi, vittu. Ja vaata mul. Oi, ma ei saa seda kätte isegi, näe. Aga Kert äkki saab käega tõsta välja. Kert rossis kinni. Täitsa, see on nii kinni siin. Ma valmis, jah? Saan sinu juurde. Peab mõõtma, jah, seda. Ei, no mis siin mõõta? Ma tahaks seda. Ma mõtlesin, et saan mulle mõõdu lindi. Oota. Ma arvan, et see on sama suur nagu eelmine. Ma arvan, me seda isegi mõõdana. Ei, sul pole mõtta seda mõõta. Nii, et see läheb tagasi ujumale. Opa! Lahti sa võid võtta ise teda. Ma annan tal koksu või? Anna koks ja... Ma ei tea, saad sellega ja pane siia tünnida lihtsalt. Need on kõik, näe veits. Oli hea. Kui sa poleks endast kala, siis ma poleks kerima hakanud ja poleks otse endri poole. Selle kerdi läheb kulu. Lõu alt kinni. Jess, ma sain vabaks enda. Oh, sorry, kurat. Väga ilus, väga ilus. Jee, kurat. Hea töö. Hea kahva töö oli. Hakkab väiks ära tasuma. Päris pull lutt on see reisk, jah? Jah. Oh, kuule. Läks raskeks. Läks see? Jah, mingi asja on otsa selle. Toog maa. Kuule, pane seisma paadik, et kui sa jaksad. See on enam-vähem samasugune nagu need teised kaks tükki. See on päris raske ka. On, jah? Jah, see on raske ka. See on isegi raske, ma arvan, kui see eelmine praeguses võisus. Kappa jälle välja võtta siis. Oi jeerum, ah? Saad aru, jah? Mina näiteks ei mõista seda teemat. See tuleb mõnu, see tuleb raske. Aga vaata, ta ei mängi nii nagu hauge, et sa saad aru, kui on 10 kilo, siis läheb kuskile.
Jajah. Käsin väsid juba. Tahad äkki ka seda kerimise tunnet saada, Kerta? Ma arvan, et mingis kellast ma enam ei saa ühtegi kala lihtsalt. Ei, ma arvan, et osta endale bussi pilet. Kui ta on suht lähedal juba üldse kahva võtta. Jah. Ma mõtlen lihtsalt söödu eest, võtan ühe kala. Ja... Oleneb, kui palju ta saab, võibolla tuleb kaks kala võtta. Aga valmis. Jah. Kuna ma arvan, et... Nüüd hakkas mängima. Ei, ta ei taha tulla. Võtta. No, tule, tule, tule. Kuradi sügavale. Ah, see läheb tagasi. See läheb tagasi, jah. Aga ta oli tugevam kui need teised kaksid. Aga kala! Aga teine kord ongi niimoodi, et väiksemad napsivad rohkem. Mis sa siia poole seda saad? Siia poole, jah? Jah, mees! Vaata! Vaata! Saad sa kohe kätte? Vaata, ei saa, ootan siit seda. No bled, kui see nüüd ka midagi ei tee, sest kõga ma ei tea. Tahad ise vabaks lasta või lasen vabaks? Lase, lase! See on jah, seda pole mõtet mõõtega, aga näed, kolmas, on jah. Aga jah. Mie tagasi. Tagasi jälle või? Sinna poole jälle või? Ei, oota korraks. Ma ei teagi, oota. Teeks lahti selle jama enne. Oja nagu... Oja pinges. Pinges, jah. Ma olen teisi poole paati. No, sa võid võtta, kui sa tahad. Ette. Aga ei, vahet on enne, ma saan ka aidata. Kaupe tantud praegu. Või see, mis mõõdus isegi. Ma ei näe seda! See mõõdu kala, Kert! Oh yes! Oh yes! Nüüd on vaja... Mine kanni nagu äge! Tundub, et see on jah, aga peab olema. Keeruline mõõta on jah. Minu mees, ma sain 48. No siis on. Oota, ma võtan telefoni ka kohe. See tundub siin märgi küll ikka teadmiselt hea. No on. No väga hea, kui on. Kui juba niimoodi annab 48. Ja pilt ka mõtled on ilmub kõige. Siis on okei. Super keltne. Jees. Teen ühe veel. Olemas. On või? Mõõda igaks juuks üle. Ei, küll ei, mõõda igaks juuks üle putsi. Ma ei vitsi kui läheb niimoodi. Trahvi saada. Tavai, hoia nii sõge. Kui saad? Siit, siit. No jah, see on, mina saan juba 49 ja kuni 50 on see. Käis esimene tõks, käis ära ja siis tuli tagasi. Ja. Aga ei tea, kas see nii kaaselt ei saa aru. Varsti kohal olema ka. Ja,
jälle siia terva. Liiga vaga. Jah. Mis sa arvad, möödame või? Möödame ikka, anna mulle lint, ma möödan kohe edasi. Mul tundub, et ta võiks olla. Aga noh. 49. No nii olemas jääd. Mõõdukas. Läheb siis sisse. Kuna kõik on nii ühe mõõdukas. Mis siin hakkab? On otsas, jah? Jah, aga ujub nii kaasa. Aga otsas on kindlasti. Tuleb seal tagant või? Mis ta? Kõra see ega. Vee peal. Oh, jää. Ta mul ei ole praegust sellega aega, mis ta tegeleda. Ma ei saa aru, see on mingi pulk on see just. Vaata, tuleb täitsa vee pealt, näed jah. Said kätte jah? Nii lihtsalt oligi. Tõmmad niisama paati jah? Ma ei tea. Praegu mingi pulk lihtsalt ujub kaasa. Ma ei tea, mis siis päris vittu meid. Ma vaata. See on pisik jah. Ei saa midagi aru, kus maailmast on. Siukene koll! Aga see on neljast täna. Okei, meie istume nüüd rahule. Ai. Paad kinni või? Ei pane või? Ta on kala eest. Kala? Mõned perjusid. Ma just lasin endal tandi sisse. Pane kiiremaks, äkki läheb ära. Kuidas selle tema rant, miks see, minu rant on ka samal poolel, noh? Samas kohast ei läbi, et mina. Ta lausus sinu omast möödas, vaatas mingi võtetu rante välja. Jah, jah. Kui ma hakkan nägema selle, siis ma aitan sind selle kahvaga, kui ma oskan. See on vähe tugevam kala jälle. No tundub küll praegu, kui niimoodi siin ragistas, et siis... Ta nagu ei taha nii väga tulla. Pärast on mingi 7 kilo naugne. Noo, aga... Ei sulpis pole vaja. Kas see kord võtame niimoodi, et sa võtad selle kahvaga kala välja ka? Ma proovin. Või sellele taidad toeks. Ma proovin, jah. Ma võin ise ka. See ei tule üldse või? Ei tule, jah. Pull see on. Kaugel. Ma isegi vaatan, ta miile meil on nii kaugel, et... Äkki on sama pidi teed kinni, näe. Näe, tõel olid, ajad omal suu lahti jaad, vee takis suurem kohe. Jah, jah. Näe, tuleb vee pealt. Ah, tuleb, jah? Ah, see on pulk reist. See on pulk, sellemast tuleb nii raskelt, vee pealt tuleb. Ma ei hakka siin kahva praegu käsitlema siis, kui... Pole mõtet neid konkse siin sisse ajada. Ta näitab, mida... Ei tea midagi, näe. Aga vist on ikkagi, jah. Või... Kurat, see on täpselt nii minu navin võtnud selle ausalt. Ei tea ka, noh. Terava tokk. Need ka just. Jah. Tuvi lahti vähemalt. Noh, niimoodi õppab. See on nii minu navin 45. Ma ütleks, et isegi võib olla 45. 46 peab olema. Ah, siin on nagu vajus ära, et tegi liiga kiiresti. Ebareaalne. Kogu aeg mingid väiksed pulgad tulevad. Ei noh, selle landi me viskame üle parda. Selles mõttes ma võtan nagu üldis mõttes. Iga kord, kui ma kerin, iga kord on nii raske.
paadi juurde jõudma. Ma ei tea, mitmest sa sul täna andima siis? Kuues. Kuues. Tahad, ei? Sa teha viite. Teeme. Ära siin. Ma olen sulle viie kalakid ees. Teeme ülekande. Viit mind veel Tallinnasse ka. Peale kaubale.